Бүгүн оскуолабар барарбар зебраҕа барыахпын сүрэҕэлдьээн суолу быһалыы туораабытым. Хата биир да массыына суох этэ. Уруокка суолга куттала суох буолуу инспектордара кэлэн суол быраабылатын кэпсээбиттэрэ. Мин үөрэнэн бүтэн, дьиэбэр баран иһэн, эмиэ быһалыы барыахпын баҕарбытым. Ол эрээри бүгүҥҥү уруок кэнниттэн өйдөөбүтүм. Аны суол быраабылатын тутуһан сылдьар буолуом. Сүрэхтээх буолуу, бэйэбитин уонна тулалыыр дьон олоҕун харыстааһын туохтааҕар да улахан суолталаах эбит. Аны мин эһиэхэ кэпсиэм. Суолу туоруурга Светофор турар сиринэн Зебра диэн маҕан сурааһыннардаах суолунан хаамыахтаахпыт. Биллэн турар, кыһыл уот тыган турар буоллаҕына, тохтоон турабыт. Онтон светофор от күөх өҥүнэн хааман иһэр киһи ойуутун туттардаҕына туоруубут. Туоруохпут иннинэ массыыналар бары тохтообуттар дуу, суох дуу диэн суол икки өттүн көрүөхтээхпит. Туоруур кэмҥэ атын дьоҥҥо мэһэйдээбэт гына уҥа өттүнэн хаамыахтаахпыт, утары кэлээччилэр хаҥас өттүнэн ааһыахтаахтар.